Nwng ba logi tongo nang ni. Nono bisas khaise. Ani ang kono nang kha. Nwng tamo? Hakida nwng kha. Nwng yong ba. Bwsani bagwi nwng bihik bwsano amcha. Nwng yong ba nwng tamo? Ha? Bihik bwsano hamjak mani. Nini hamjakma poriman obo da. Tamni sa. Nini sama gwnang hwnkhe kebo tubui ya. Nini o boksa buksa kwrwi nini abo dui number kok se. Tamni kunia kunia thwina kwlai. O da kotho. Tamni video khaimaya sa. Belai no uanama singcha manpli social media o kasai phaikha tabuk nijini sak baithangni bwsai eba hamjakma chwla se nijini hamjakma bwrwino butharwi khikha. Thwinai bwrwini mung hwnkha khe Samoni Debbarma, bo B.Ed rok paijak hinwi chwng sai mankha, tei bini kami hwnkha khe NIT phaising. Tei bini bwsaini para hwnkha khe Jompuijola. Tai bwrwi song yang phaisingni borok rok tabuk bono silsai tongkha chwlano, tangwi hwnkha khe bini bwsaino bono butharkhana hwnwi. Borok khoroknwi kaijakya kho, nogo thanglai sulai tonglai hwnwi chwng sai mankha. Bwrwi Samoni Debbarma tei bini bwsaini bumung hwnkhe Ajoy Debbarma. Phiya ba tabuk postmortem ni pore se sai mannai sabo o bwrwino butharkha, bini bwsai da butharkha na bui da butharkha. Tai amtwi hai manpili no tak social media o kasai tongo. Phiya ba jotono salai tongkha chwlano butharkhana hwnwi, kebo sai manya tabuk sabo butharkha. Postmortem report ni pore se sai mannai. Tai o manpili norok nukmani pore bahai ma tong talo comment khai sadi kisa. O da kotho. Tamni video khaimaya sa.